Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Arfat Khan. Aijja buidbar, 16 tarík September 2020. Aijja foila cúrut hóbor ókkolor surhi. IIMM, ICJ loi cóo mili mozlum Rohingya ókkol genocide zulum háiye dé ítarar hókolla action loi karwai gorí zaibolla toiyar óiye dé hálot. ICC ttún Bormar zalem military ókkole Rohingya ókkolor uore zulum gorát asé dé sabut ókkol dola gorí arrest warning nelai dibor asé dé hálot. Bormar zalem military navy ttún guli marar zoriya Rasidong elakat masoiya ekzon Rohingya zohóm faiye. Rohingya refugee kemor bútore mura háitte dé case loi sairjon Rohingyare ziyólor sáza diye Bangladecót. Aijjar hóboror kúlasa. ICJ t soledde Rohingya genocide zulumor case or sáñt UN or IIMM or dhái sáñt di zaibo buli zorurot óiye dé emozin fúañti ICJ loiyóre mili karwai goríbo buli IIMM or zimmadar Nicholas Koumjian e zanaiyé dé asé. IIMM, the Independent Investigative Mechanism for Myanmar, dhaire UN or fact finding mission or report baade 2018 September or 27 tarikot bañdí dui lombor baror statement report nelai diye dé ere IIMM or torfóttu Nicholas Koumjian e sabut ókkol Bormar hókumotor bútottu óite, baáttu óite ottisar zulum goijjé dé ítarar loi doloi baade lot faiye dé hálot óite Bormar zalem hókumote mozlum Rohingya ókkolor uore genocide zulum goijjé dé emozin 2020r June or 22 tarikot faisala nelai IIMM or dhái ICC r karwailla edde ICJ r karwailla Bormar zalem hókumot zulum goijjé dé ek ek zonore óite Borma fura decór uore action loi karwai gorí zaibor zorurot óiye dé emozin sáñt di zaibolla toiyar óiye dé yíanore zanaiyé dé emozin ICJ r torfóttuno mubarekbad zanaiyé. Aró IIMM or dhái ham cúru gorí Nicholas Koumjian óite Bangladecót November macót mazé sófor óil dé e thaimot Rohingya refugee ókkol zohóm faiye dé, duk faiye dé, zulum háiye dé hálot ókkol aij foijjonto foórai nofarer hoi ocánti zahir gorí Bormar hókumote cúde 2017t no, yar age óite Rohingya ókkolor uore insani hók maruwai zulum ókkol, genocide zulum ókkol lattat gorát asé buli endilla sabut ókkol 2011 óite cúru gorí lot faiye dé emozin dola gorí karwai gorí zadde buli statement ot zanaiyé dé asé. Aró IIMM or dhái corona virus biyaramor thaimot hoi hálotore gali norakí ottisar zulumot asé dé ítarar hókolla genocide zulum goijjé dé Bormar hókumotor uore action loi karwai goríbar zorurot óiye dé emozin sabut ókkol dola gorí karwai gorí zar buli hoiyé dé yíanore hóbor ókkol mozin zana giyé. Rasidong elahar Agadongor Muhammod Rofik bin Nur Muhammod Dhakor doriyat mazé mas sadde e thaimot 15 tarík September 2020t Bormar zalem militarir nevi aiyóre dinor 11 baze 20 minitot guli marar zoriya gulir zohóm loi húñc sára ói zai Busidongor hospitalot mazé dabai ocúk goríbolla foóñsaiye dé asé buli Arkan Times ot hóbor zanaiyé. Rasidong elahat binnar thaimot mazé nevi diyan loi ar Therang lombor 530 ttún edde 37 ttún 3 mail dure asé dé Agadong farar uzu guli maijjé dé asé buli farailla ókkole Nerenjarar hóborot zanaiyé dé asé. Endilla asórottor 5:30 bazedde e thaimot mazé yó 30 minitor uore Mog bagi e dhaire maredde, endilla larái fosad zulum ókkol Meyu koumor dháke óiye de asé, zere muc duwa mori gór kessú yó luksán óiye de asé buli hóbor zanaiye. Arkanor larái zulum bon goríbolla Bormar hókumotore UN Security Council ottún High Commissioner ókkole insani hókor dhái ókkolor torfóttu zanai baade yó Bormar hókumote bordaror zagat mazé 2500-or uore military ókkol Mog bagi e dhái edde ARSAr hóbor faiyóre zaga diye hoi hóbor ókkolot zanai Arkanot mazé military ókkol bec foóñiccé de endilla aij foijjonto larái zulum ókkol gorédde ere bena hosúri decítta ókkol zane fúrai zargói, olfo kessú basi asé de Rohingya ókkol ó din bodin zohóm loiyóre dukkót asé buli Arkan Times ot hóbor zanaiye. ICC kuthor torfóttu Rohingya ókkolor uore genocide zulum goijjé de sabut ókkol tuli aiyé de e mozin zulum goijjé de itaralla muúmikká zaiyóre arrest warrant bon goríbor warrant ókkol nelai dit fare buli ICC r ukil nomaindar torfóttun VOA r emailot mazé juab diyé de asé. Bormar genocide zulum goróyar bútottun military duizon ICC kuthot gobá hísafe foóñsi baade lattát inquiry gorí zadde hálot ókkolore secret cupaiya hísafe zorurot máike rakí karuwai gorédde endilla 2017-ot mozlum Rohingya ókkolor uore Bormar militaryr hókumote eleka saf gora karuwai hoi fara ókkol furai di Rohingya ókkol thal thal zane fura felai maa boindain ókkolor uore ottisar zulum ókkol goijjé de sabut ókkol lot fa mozin muúmikká zaiyóre endilla zulum goijjé de sabut ókkol loi Bormar hókumotor zimmadar ek ek zonore bon goríbolla arrest warrant ókkol nelai dibor asé hoi juab diyé de asé. Bormar hókumote ICC t mazé sain dostok diyé de dec noi hoi inkar gorát asé de e mozin arek dhahottún Bangladec ICC r bútore goilla dec Bangladecor uzu bola zuri lori zagói fore fán mozlum Rohingya ókkolor uore genocide zulum goijjé de karuwai loi ICC r torfóttun inquiry gorí zadde ere sabut ókkol dola gorí 2019-ot statement ókkol nelai di mozlum Rohingya ókkol genocide zulum háiye de zohóm faiya ókkolor sabut ókkol mozbutor sáñte dola goijjíl de asé. Aró endilla ICC r team ókkol Bangladecor Rohingya refugee camp ot ó gil de asé. 2019-or November 14 tarikot ICC kutottún ezazot fai mozlum Rohingya ókkolore genocide zulum goijjé de sabut ókkol dola gorí inquiry gorí zadde yíanore ICC r ukilor nomainda Fatou Bensoudaye hoil de yó asé. Bormar militaryr hókumotor torfóttun statement ókkol nelai diyóre inquiry r dhái ókkol, commissionor dhái ókkol hoiyóre háribolla karuwai gorédde thaimot Bormar hókumotor bútottún sabut dibolla duizon foóñiccé de endilla Bormar hókumotor genocide zulum goríbolla order diyé de ítara yó beggúlun muúmikká aibor asé. ICC r karuwai óite, ICJ r karuwai óite, UN or IIMM óite fúañti mili karuwai gorí zadde ere Bormar hókumote ettorfiya juab dedde ói tákile yó háribolla rasta nái fán óibo buli. Ar ehón 14 tarik September 2020-t ai Bormar hókumote military kutor torfóttu mozlum Rohingya ókkolor uore óiye de genocide zulum ókkol inquiry gorí action loi zaibo buli hoiyé de yó asé. Fortify Rights or torfóttu next time une Bormar hókumote endilla statement ókkol nelai di military kutor torfóttu inquiry goríbo buli yar age yó hoil de e mozin honókkan sóiyi goijjé de nái. Zulum goróiya Bormar military ye Mog bagi e dhái óite ARSA r uore elzam lagai Arkanor genocide zulumottún háribolla karuwai gorát asé de iín ehón dec bidece zainnat dóil óiye hoi hóbor ókkolot zanat de asé. Bangladecór Rohingya refugee kempottún sairjon Rohingyare bon gorí 7 din ziyólor sáza fúnai diyé. Sairjon Rohingya in Rohingya refugee kempor bútore mura lussan gorédde e mozin lot fai CIC ofisor torfóttu zanai bon gorí baade 7 dinor dóre ziyólot diyé de buli zin foila cúrur thaim hoi The Daily Star hóborot zanaiyé de asé. Bon goijjé de sairjon óiye de Abdur Rohim, Muhammad Tuha, Abdur Rohim edde Kamal Hussein buli hóborot leikké de asé. Bangladecór Rohingya refugee kempot Rohingya ókkol zóror mousum loiyóre lamat mazé asé de ítara kessú uñsol zagat foóñsibolla, kemp laribólla edde ar ehón corona virus biyaramor thaimot mazé lockdown foijjé de hálot loiyóre zaga laribór karruwait oinno UN edde NGO ókkol sáñt nái de etolla buli endilla muckilot foijjé de né, ar náki endilla muúmikká nizottú zorurot óiye de e thaimot báñgi murar haindá ókkol foredde ói tákile nize baze sáf gorí nofaribó hoi Rohingya refugee ókkole sinta gorédde yó asé. Arkan Times or torfóttu hóbor sóiya, foóñsaiya, like, share, comment goróiya ókkolore tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.